Biake gima umwanche murigereria begetaseni Kyandizi TV ni gwacharagira chinsa isano na ibere cyabo no mubaso asenero bere kwaneke bunango koletranda mangana mayiabo na bere kagwate kakorwa chingongo chonsi inyechense asinse mochiche mitandao sense mo ya Facebook na bakanda gutobwati agweterandizi TV News Digital na bega sense media YouTube gweterandizi TV News asense mo ya website na batonya gwetera www.ndizitv.net tiretrene Frida Kerubo nolyo kaeneke buna chibi channel yogira gwekera sole asenchira ya bene nere Sara Mumanyi nastinse mo chebiorkalyo nigo tokubwatenere Lydia Mose chinga kitoro chenga abantu gwekera bono igaba bere bagusiria obugima bwabo n'abantu emerongene na batano kubwatkana nensemeri ya maimayu ase para gusobosombi bwabetabo tenenigwa kubatkana nembule nyinge eyegandeta kwene kigwa ase ense ya Kenya nabo igoli tukolia lero nige wizara yetsemi yabage kubwatoka oroboti na chiskuru chibe chiko igorwa wikego cha chitariki isananemo chomutenyi ogatano omwako yegabwe chirubere 2024 na sensemende nigaborkya vese ensemelia junior secondary school babago chaka omugirobo bene askili bagatebabna nigo ekyombe yo kolikaborkya TSC etarabage gotegerera amagani yabo mwenche murigereria ayonga tiari nkwariganetie asomo basolero toskatonyegera ngwirana ndasegekeke kerbosyo elinde ngomanya mange asenchera yobwenye Mwancho murigereria yango kwaligani bene linde tobeto gusanga sobwamo gochaka bono iga goika omoelio amayaye birebigani otokochaka kurase county ya Nyamira asengo komenya bune serikali ye county ejo nigegendete no murubili bogusangireria ebirengerere kurasaba menyibe county ejo aseli tukulia lero omurubili yo bakogo kolekana ase ward ya township imeye bunge ya West Mugrango osangani egetaseni Kyandizi TV ni gabamenyi kurase nsemeyo baba bakoerera ali baganete serikali ye county ya Nyamira goikirania anene asaba bagukwanera igoro yobwagachi bwechipara kinga kibagania abanyakonda bali bagoikirana asensemeli kwagacha chipara kweneke banango baroke bali amasakara yobwagachi bwechipara elinda bamenye bensemeyo baba bakorenga chi kilomita epale yo ebwenete kwagacha nabigo kwenekya obokoleri obuyakinga kicho bwagacha nigo baerera obotaisanika kwabo chinchera chipara kendete kwa gacho sensemeyo anene asebane kebuna nigo chinga kichomorakera chipara chibwenete korosiwa anene babere bagutwara obokongo chinga kichiga embule kendete kwene kigwa ase chipara chinde chabete chikorosiwa kurende chitali gweteka Samaleta nombuya ward in township county Nyamira constituency West Mugrango igalero twacha abisima MCA township asanga mangana babu participation andenge tokende maone katiba ya constitution ya Kenya njatwa chinguru bane pare kere korosi gobe abana nkinto bwana te koimuka igoro turi kwanyoma MCA turi kwanyoma chumbachi intwe kabanyene gatwimuka igoro tukane totabengi genteke nkeli boronge genteke nkeli korosi ngomana constitution itubuna tote chinguru na kiako ara twacha public participation wetera lichi kelia ngatorwe birengera libyeito na totabengi bwana ta korana ninki bwana te korosi we discussed to arabata to kwa Nyamira sub county offices Nyamira south sub county offices ba chirre Nyamaya na chomo na ichi akobosa marumate agende baka Nyamaya ngora banye bari kwa gacha buja batata kwa services cruise at mwananchi egwenda kobera banyamatuta ward ose township ward so that yomuntu kurubo kichora umuntu kurubosa marumoina alinya chururu boge tutu onyora services kire raisi wikike kubaga chire Nyamaya mate Nyamaya is very far so abantu banyamaya kibagoja temid aita township ose banyamatuta so that babe offices ichora chikore na kero bako abantu bako tolosera chipara amangane chipara no abate program kero montagocha no ena masakarali bako lemere para bali gotoro twapi mano emesa mensi chikoro si parna kyo moto kako si parna kya paro si bugari bongania so that tuma nento tuma no moro muko be kunga kyungani omu abantu ko mission tuma engineer ko liba yiri ko so so contractor do chire ko lemere para otara na masakara so that tuma nanchi ko wases tonyora sesa biritinero na mayena ke bare ko so onye kako be ko moro mo ke na material onye kako be ko moro mo moro mo le taise ini twakana
it is my really concern because as abantu barabange, that's my great concern. Bagache Nyamira South Sub-County offices imega na services teachiri utu mwananchi bona chibara nchini tiari imbasi lakini ande bono murakera gocha nchini konoso. So we need services to be done through mwananchi kiara we pay revenue. Korengana ni kalenda yechisemi ni goli tukulia lero chiskuru chabwenete kuigoro bene ase ogo chaka etamu ya kabere kolende nigo emerobele yonsi yabakego turbanigwa emambe ya lero ase oroboti rubaruko bwatuko akorwa ase abisi ye wizara yechisemi na kwenekebna nigo chiskuru chirabe chikuigorwa wiki gocha chitarikisano nemo chimutinyo gatano cy'umwako yega aborokia kurwa asensemelia ya Junior Secondary School nigo babakwa okoboko umuwaziri w'echisemi Ezekiel Machogu ase okoimokia egetambukere kyo chinga kibairabuna nigo chiskuru chiyobeire chigo chandika nabo igo gutwara obokongo anene ase embura egendete kohene kigwa ase chinseme chogo kwana negeta seni Kendizi TV nigo bayene kebuna nonya asensemo yobasombi nigo bwabeiro bokongo ase basinyura sibara chikoba bagwetera nabo igo goikirana ase chiskuru cyokolende nigo babakogokera egetambukero gye serikali anene baganyete chinga kimbulira abekego kya elinde babakoiranira obokoreri bwabo ase chiskuru biamono asiri tukeriga ase Ndis TV otwari baga inde tunyara express our grievances to our employer especially TSC boy wana ande na tebirenga biamono ase Ministry Education ne serikali ase komente wiki yebo ase ngencho embura yegende to go twenyinge ayuna maseni amankuru asinya sai buya bakora gekogera embura ya ture nyinge ejwera masese nyokuru asinya sai na inde ntubwati namna yokoyetanga wikegenderere gotu ni ntutura arorenga nebwate ogusari okonge gekogera miundo misingi emenge asime yense yaito ntubure maegake chindo checheito enchera amacha gutigwa aminyoka chiskuru cheito nchiri buya abana baito mbago chigotwara obo remubori bogo isaransa ngango soma bale nembure gase ine gusari aria ebirasi biria se bago somera chindo chechichira ase bago tambuka bari day scholars chipare chisariria se bari bagweta chipara na bintu binge igo no omonene bw'echisemi arigererio tebanga tigatosukimotu igo ngomwakerambi yamono asengencho yeri na sensemende nigo aborokia ba Junior Secondary School baba gochaka omugirobo aseritko yarero kobatkana kelebu na bagotebanga asekyombe keliyo kolika aborokia ya Teacher Service Commission nigo kyabeire gegotategerera ekolera kwabo anene asebangire koigwera ogochika weke kambero kukwabete gokoenekyanga aborokia ba Junior Secondary School babe bakolikwa bene asensemo ya pensionable terms edinda koenekia obokoreri obya ase chiskuru nonya nabo nigo bayarera emechando bagwetera edinda goikirania obokoreri bwabo anene asebenekia na ebintu biri bagotumika ase ogosomya aborkyo babo nigo bitaiseni nenda ba rokia bali bikira sensemeri nigo babete bakorusigwa asensemeri ya senior secondary nabo igo nigo bayire emireme menge eyo bagosomya abarimu ba CSS konyora twabangire kogenda omugiro ase korengana ne court ruling a verdict you are with the court egoteba cases we were discriminated as interns during the recruitment February last year 2023 we were discriminated in terms of employment because most of the teachers most of us were subjected under internship and it is very legal to subject qualified tested and professionally we qualify and we have the license to teach, that is the TSC number. So we were discriminated a lot, so we are asking our employer to actually listen and CSS kamu ya rigane tigo chigokora omogiroyu igongo basaba makore ase omorembe mo nyara go sarikene yonsi mo andamane no morembe mo rwe ebirero byaino elinde abanene bali batotenenerete amangana yo gotorika banyare gushugulikira emichanderi togwetera ase chiskuru cheito
anene igongoteba emechande menge litoroche una abarimu ba junior secondary schools ntobwate oboremerwa bwebirasi ntobwate oboremerwa bw'abarimu bari babwenete gosomi emireme eri etakeire gekogera abarimu aba junior secondary schools anene igotosomerete emireme ebere onde taiyo asa abarimu bose ba junior secondary schools osomerete zaidi y'emireme ebere igo ekero turasi school kiri igo konyoro omwarimu oyomo ogosomi zaidi y'emireme 5 naende turi gosomera murimo uri wasomerete turi gosoma murimo uri wasomerete iyo gotoachinga kichinkongu buna into abarimu naende ntobwati ki laboratory ntobwati ebintu biri biganeiri buna into abarimu tonyare gosomia abana erinde bagwenere mambi totware ense ase tobwate abantu abaya basomerete specialized. Abantu 45 nigo baenekire gusiria obugima bwabo asa abandi babete bagutigirwa chinkoma chintindi babere bakoigikigwa asenya gitari ya Naivasha ayanko bwatkana kogo ichorera na kuoroche rwa kijabe gwetania ekerengo okukabete koenekigwa gusiria enibe nyinge nabigo kolenta etoigo ase para enene ya Nairobi Nakuru sensemelia ya Maimai korinde nigo yanekiringa bus korase company ya Easy Coach nigo yabetege kubwetere nigwa ne toigo iyo ase kolinde nigo emerobilegende takonekigwa ase ogotoria bali babete bakubwetere nigwa ninganeyo. Tokorwa engora yeto ya bene gochia ase bali babete bagusiria obugima bwabo nabo igo tokuganiria okogwena kwa bwango ase bali bale ase nyagitali ya Naivasha bagende tokonyora obogwenya gotikana nayo mwanchu muri ya nigo tokende mase magwikase county ya Siaya aso mugabana we county yo James Orengo abereka gweso kebene nabo igo kwemurunganiria gochia ase serikali ya Kenya Kwanza igoro yechinchira bagende tekoena na chibesa gochia ase chiserikali chechi county okwana na balikiba mangana ni gabereka komochia egetambukero ya serikali ya Kenya Kwanza ase ne kibuna chi county chinde gocha komotinyo kaberego ikera bono iga nchanya konyora chibesa ekyo keirere obokoreri ase chi county kwirana magega. Counties are not getting their money in time. Like as we speak, most counties have not received money for February, March, April, and when that money will come, it will be at the end of the financial year. That is how Kenyatta killed regionalism, Majim, by denying funds. So I agree with Honorable Ruth Odinga when she says that President Ruto is killing devolution. If money cannot go to the counties at the time when the money should come to the counties, it is a clear strategy for killing devolution. Ababwatani bekiama gya UDA nigo bagendete kweroberia bwikirano asoko enekebuna obocholi ase chinsemo abwabere bogokorekana asenchira endonge osanga kurwa sensemeli ya Taita Taveta nigo benekebuna nigo bocholi uborabe bogokorekana ase litkulelero asibabule bamenye benseme yo wesoke bene nabo igogochora abateneneli bekiamekyo elinde kwenekebuna ngotinya bale obokoleri bekiama gya UDA sokwero belia asobocholi bo mwaka bwechiribu bere 2025. Babu vile Mheshimiwa Rais alivyoahidi kwamba uchaguzi utaanza kadri ulivyopangiliwa na chama umeanza. Na tumeona Nairobi na kaunti zingine zile zilikuwa zianze uchaguzi wameanza. Na sisi kama viongozi wa chama hapa katika kaunti ya Taita Taveta tunasema kwamba tunashukuru kwamba uchaguzi umeanza, na kwa sababu Taita Taveta uchaguzi utafanyika mwezi wa 6.
tungependa kwamba yale matukio ambayo yalijitokeza katika huu uchaguzi katika zile kaunti ambazo zimeanza, hayo ndio mambo hatutaki yajirudie katika kaunti ya Taveta. Tunasema kama vijana, azimio kubwa ni kuita vijana wote mahali pamoja ili tukapate kuwa na usemi mmoja, kwa sababu tunaambiwa vijana ni viongozi wa kesho, lakini tunataka tubadilishe hiyo kuwa vijana ndio viongozi wa saa hizi, na hiyo litaweza kuwa kwa faida kuwa wakiitwa pamoja kwa saa hizi ili tukapate kuwa na sauti. Mwancho murireria wikera bwo timbo atia mange nongo ikera moelio wa mangana maya asebire biga kolende ngo kumanyanga chikoraga chensa 10 ayona mange nonyara senchira yo bwenye unakoleterwa nere Dolcas Kimuma yanda kutobwa atia asensemo chichi mitandao asensemo ya Facebook weterandizi TV News Digital na bega sensemo ya YouTube weterandizi TV News asensemo ya website wetera www.ndizitv.net Magach kamera soko ene kibuna ebicha na bayigeliogi lyabwekera sole asenchira ya bene nere Sara Mumanya sinsemo chebyorkelyo tobeto kubwatera nere Lydia Mose enda gutwara bulgelio bya imigita seni kya Ndizi TV obona bobwansu ubomuguse.